nggak percaya ke sini. Dapat gabus lepas. Mana? Tadi nyemplung. Gede benar. Tapi ada bumbungannya nggak? Ya bisa jadi gabus, bisa jadi juga dia nyangkut jadi gelembung. Aduh, aduh, ini perlu perjuangan. Berat bener. Yes. Nah, straight. Mana? Itu. Straight. Strike tapi nggak nafsu melihatnya. Oh. Straight. Ya strike. Strike. Mana? Aduh. Straight. Mancing mania. Mantap. Mana? Gendong. Aduh, matanya Ikannya kayak gendong. ada. Ikannya gendong. Ini namanya apa? Ikan apa? Ini namanya betok. Mana? Ini green duri-duri. Mana hasil kita hari ini? Apa di mana ya tadi saya taruh? Pokoknya super deh. Kita hari ini menunya mancing di rawa-rawa. Umpannya kita pakai udang yang sudah memerah. Mana? Jangan kau masukin cara kolor saya. Bukan. Ya, kita akan memulai strike kembali. Ya. Ini dia. Ayo bang, strike bang. Itu gitu nggak dapat. Oh, strike, sampah strike. Pelan-pelan. Ki, tolongin Ki. Sampahnya jauh, strike-nya. Kalau udah siap. Ditarik aja. Itu ditarik. Aduh dah. Ini Om. Kan Tok. Udah ketarik tadi. Buah nongol-nongol. Pinggir dia makan di belakang. Wow, strike. Weh, strike man. Oke. Ini namanya Apa ini? betok. Betok. Ya, Betok lagi dia tadi, gabusnya mana? gabusnya sudah hilang. Jumput. Mari kita lepas. Lihat. Mancing mania mantap. Oke, kita lagi nunggu gabus. Si gabus lagi belum muncul, jadi kita masih strike dengan Itu ceritanya gimana ya kok bisa dinamakan ikan gabus ya? gabus karena dia ya kadang-kadang ngambang. Much later. Mana serat-seratnya lagi? Aduh, ini strike-nya susah ini. Rawanya terbendung oleh tanaman-tanaman. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. 2,000 years later. Mana? Mana strike? Mancing mania. Mana? Mancing mania. Mantap. Strike. Mantap. Mana? Tunjukin. Mancing mania. Mantap. Inilah ikan betok. Lah ikan betok. Aduh, Lepasin. bisu. Dilepasin. Bagaimana? Ya, inilah strike dari Abang yang sudah memecahkan rekor 3 kali berturut-turut. Ya, ini namanya green duri-duri dari betok orang Malaysia. Mancing mania. Ya. Pegang yang benar. Mancing mania, mantap.